Khay ꞌnị ꞌmới ꞌpo ꞌme ꞌpi ꞌnọng pom căn ꞌlim chương trình. ꞌPo ꞌme ꞌpi ꞌnọng ꞌhứ sương, nhờ quyết định khong Thủ tướng Chính phủ ꞌmá về cắp khảu té ꞌlống cóp ꞌhôm khong quốc gia, kéng ꞌpứng tỉnh thành vảy ꞌchoi ꞌdợ hảư ꞌcốn dân ꞌpọ cắt khó cuông ꞌnhám bệnh ha Covid-19. Khay ꞌnị lai ꞌcốn dân dú song tỉnh Đắk Lắk kéng Đắk Nông ꞌcọ nhẳn đảy cai 1.101 tấn khảu san. Ăn ꞌnị lỏ ꞌlống ꞌtáng vảy vảu khửn ꞌlống pung chaư ꞌmen ꞌvăn khong chính phủ đối cắp cuông pung kin đảy dú khong ꞌcốn dân cắt khó kéng về pay chứ hong an ninh bản ꞌmướng, nhẳn ꞌdeng dú tỉnh Đắk Lắk. ꞌMự ꞌnị ải Bùi Quốc Thó dú huyện Cư M'gar, tỉnh Đắk Lắk ꞌcọ ꞌmôn ꞌmưng ꞌchớ đảy chính quyền địa phương ꞌchoi ꞌdợ khảu san tảu ꞌhướn. Cắp chết ên hả khảu san ꞌnị, hả ꞌcốn dân cuông ꞌchớ ꞌhướn ải ꞌcọ báu lỏ chaư ứt khảu dá cờ cuông ꞌpứng ꞌmự báu ók ꞌnọ ꞌhướn vảy căm phóng bệnh ha. ꞌSí ꞌpo ꞌlụk dú ꞌhướn ꞌcọ ꞌchọ ꞌlắm lo pơ kin hăng ꞌmự. ꞌSướng ꞌnặn đảy Đảng ꞌhướn nước chính quyền xã pung chaư ꞌmí khảu kin ꞌcọ dón ꞌphớn đaư lỏ chaư. Khay ꞌnị tỉnh Đắk Lắk kéng Đắk Nông ꞌcọ nhẳn cai 1.101 tấn khảu san té chính phủ vảy ꞌtếng ꞌtếng về ꞌchoi ꞌdợ khảu san ꞌmen ꞌvăn kéng ꞌtếng an bệnh ha. ꞌMự ꞌcốn dân ꞌmá nhẳn khảu san ꞌcọ ꞌchọ khai báo ꞌnăng kham, ꞌtứ khẩu trang kéng dú đắc căn song thớ. Ta ꞌlống ꞌchoi ꞌdợ ꞌmọi ꞌcốn ên hả khảu san ꞌmí ꞌchoi ꞌdợ dáo 74 păn ꞌcốn đảy cấp phát khảu san hảư ꞌlạ. Cuông bôn Hơm Mông ꞌcọ ꞌmí kỉ ꞌchớ ꞌhướn cắt khó lút thiếu khảu kin. ꞌSướng ꞌnặn đảy ꞌhướn nước ꞌchoi ꞌdợ ꞌmự khỏi ꞌcọ dản ơn lai lo. ꞌNắm ꞌdệt ꞌpứng cán bộ ꞌcọ ꞌdệt ꞌtếng cá ꞌvến khửn ꞌmen ꞌvăn păn dai khảu san ꞌhọt ꞌmự 25 ꞌchọ ꞌhọt ꞌpứng trung tâm huyện xã păn dai ꞌhọt ꞌcốn dân. Cuông ꞌnhám ꞌchọ bệnh ha Covid-19 ꞌmí lai khốt mố kéng hưng ꞌhi ꞌsướng khay ꞌnị, khảu san ꞌchoi ꞌdợ khong chính phủ ꞌcọ ꞌmen ꞌvăn ké khay ꞌpứng cắt khó lút thiếu đối cắp ꞌpứng ꞌchớ ꞌhướn cắt. Khảu san ꞌchoi ꞌdợ hảư ꞌpứng địa phương cấp phát tảu ꞌhướn, tảu ꞌmứ ꞌcốn dân ꞌlống ꞌmen ꞌvăn, ꞌhôm ꞌphắn ꞌchoi ꞌdợ ꞌcốn dân yên chaư căm phóng bệnh kéng ꞌtếng ꞌtếng pung kin đảy dú.